رب العالمين وعلى عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul Mukarramun wal Muhtaramun, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah tiang pengajian malam Ahad yang dirahmati Allah. Pertama-tama sila beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin, atas segala macam nikmat yang tiang pelungguh terima baik secara langsung maupun secara tidak langsung. Sholawat teriring salam terus kita layangkan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat beliau dunia dan akhirat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, ada 3 hal yang dicintai Allah dan 3 hal lebih dicintai. Kemudian ada 3 hal yang dibenci Allah dan ada 3 hal yang lebih dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi di sini Allah taala berfirman, si pertama, aku mencintai orang miskin yang tawaddu, yang rendah hati. Tetapi lebih aku cintai kalau ada orang kaya, al-ghaniyyu mutawaddi'an, orang kaya yang rendah hati atau tawaddu. Dengan miskin sa tawaddu, sa rendah hati, sa sombong, dicintai Allah. Tetapi dengan sugih sa tawaddu, yang tidak sombong, rendah hati, lebih dicintai Allah. Ini kisah pertama. Yang kedua, aku cinta kepada syekhun ta'ah, kepada orang tua yang taat. Dengan ta'at saya taat. Tetapi ada yang lebih aku cintai, yaitu anak muda yang taat. Jelas niki Bapak Ibu? Kemudian yang ketiga, aku cinta pesan Nabi SAW kepada orang miskin yang dermawan. Orang kaya yang dermawan. Aku cinta kepada orang kaya yang dermawan, tetapi lebih aku cintai ketika ada orang miskin dermawan. Demen Nabi jok dengan sugih sak murak berbe. Lagu lebih lagi dicintai oleh Allah dan oleh Rasulullah dengan sak nyakit milih berbe. Yang ulang kering sekali Bapak Ibu rahimakumullah. Sak pertama kata Allah dalam hadis qudsi niki, aku cinta kepada orang miskin yang tawaddu, yang rendah hati. Orang kaya yang tawaddu lebih aku cintai. Ini kisah pertama. Kisah kedua, aku cinta kepada orang tua yang taat
tetapi lebih aku cintai ketika ada anak muda yang taat. Demen dengan taat, tetapi lebih dicintai lagi oleh Allah dengan bajang atau anak bajang taat. Kemudian yang ketiga, aku cinta kepada orang kaya yang dermawan, tetapi lebih asaddul hubb, lebih aku cintai orang miskin yang dermawan. Saya kira berbeza. Nanti diri jogih dulu, ampun tahu. Ya. Nah, lemak baik tu. Bau sugihan dulu, ampun rajin bersedekah. Ini kisah di Arab lebih dicintai Allah, ya, ketimbang dengan sugih. Lamun dengan sugih tahu apa dah? Berbeng kan biasa niki apa? Lagu lamun dengan di Arab berbeng, nah niki lebih dicintai Allah. Kemudian ada 3 yang aku benci dan ada 3 yang lebih aku benci lagi bahasa Allah Taala di dalam hadis qudsi. Yang pertama, aku benci kepada orang kaya yang sombong. Tetapi lebih aku benci lagi kalau ada orang miskin yang sombong. Lamun dengan sugih sombong arak juga. Ni dengan nyakit ya sombong. Jelas niki? Kata Allah, aku benci orang miskin, orang kaya yang sombong, tetapi lebih aku benci lagi kepada orang yang miskin yang sombong. Ini kisah pertama. Yang kedua, aku benci kepada anak muda yang maksiat. Dengan bajang maksiat, gawe kelengian. Tetapi lebih aku benci lagi kepada orang tua yang maksiat. Dengan bajang, gawe lengi, dibenci Allah. Lebih dibenci lagi lamun toak. Saya demen belang misal kan. Saya demen kedek-kedek atau macam misal. Ini lebih dibenci Allah. Karena sudah diberikan kesempatan hidup, tetapi tidak digunakan kesempatan itu sebaik-baiknya untuk melaksanakan amanah kehidupan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian saya ketelu, aku benci kepada orang pertama baru aku benci kepada orang kaya yang sombong. Lebih dibenci lagi orang miskin yang sombong. Yang kedua, benci kepada dengan bajang anak muda yang bermaksiat, dan lebih benci lagi kepada orang tua yang bermaksiat. Kemudian yang ketiga, Allah benci kepada orang yang miskin pelit, pelit alias mele berbeng sedekah dan lain sebagainya, tetapi lebih benci lagi Allah kepada orang kaya yang pelit. Namun dengan miskin pelit kan ada juga menulis lagu terbenci insyaallah taala, tetapi lebih benci lagi Allah kepada orang yang kaya yang pelit. Jelas niki? 3 hal niki Bapak Ibu rahimakumullah, wajib tiang pelungguh tegal terberiuk-riuk jadi sangu kehidupan saya bilang jelu niki. Jadi tiang ulang kering sekali, pertama Allah suka kepada orang miskin yang rendah hati atau tidak sombong, dan lebih cinta lagi kepada orang kaya yang tawadu. Yang kedua, Allah cinta kepada orang tua yang taat, lebih cinta lagi kepada anak muda yang taat. Yang ketiga, Allah cinta kepada orang miskin yang dermawan, orang kaya yang dermawan, tetapi lebih dicintai lagi orang miskin yang dermawan. Nah ini jelas niki. Tadi saya telu
Ingat dah. Yang pertama, Allah benci kepada orang kaya yang sombong. Tetapi Allah lebih membenci kalau ada orang miskin yang sombong. Kemudian yang kedua, Allah benci kepada anak muda yang maksiat. Tetapi lebih benci juga Allah kepada orang tua yang bermaksiat. Waktu diri entoa ya ibadah, lagu masih baik. Ya, bermaksiat niki lebih dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, Allah benci kepada orang kaya, orang miskin yang pelit, tetapi lebih benci lagi Allah kepada orang yang kaya yang pelit. Jelas niki? Karena kehidupan niki adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib sidetiang siapapun juga tinggal menunggu jelun piran tiap menghadap Allah alias kematian. Kita niki selaput dia menghadap Allah dalam keadaan mati. Ia tertulak lawan semeter lawan dua. Tetapi diberikanlah kita mainan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak niki adalah mainan. Dikasih kita hiburan seninan sama seninan semama untuk menunggu kematian. Lagu arah sekedep diri jangan lupa jelun mati atau lupa mempersiapkan diri niat mati. Isin kedek diri. Paham tu maksud niki Bapak Ibu? Lupa mempersiapkan diri niat mati. Ya. Arak semanda enggak rintis jari anu dekat menu. Enggak kancil. Gambar niki. Niki. Apalagi ni ya, sak belian sini ke hujan angin dan lain sebagainya. Nah niki lah ruan barang solah niki ya sangka. Ya, sehingga sangka maka qalilam ma tashkurun. Ini di dalam surah Al-Mulk niki. Ya, sedikit dari mereka yang menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur. Diberikan mata, diberikan hati, diberikan pendengaran, tidak digunakan sesuai pada tempatnya. Sehingga Bapak Ibu, dalam kesempatan yang mulia niki, tiang wajib menghilangkan tiang pelungguh untuk senantiasa menjaga bijajari teniki untuk terus taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tiang pelungguh juga karing semenda niki sudah awal dalam bulan Rajab. Nabi SAW berbahasa Ar-Rajabu syahrullah wasya'banu syahri war-ramadanu syahrul ummati. Rajab niki adalah bulan Allah, Sya'ban itu adalah bulanku bahasa Nabi, dan Ramadan itu adalah bulan umatku. Kemudian sehingga bulan Rajab tahun terima perintah solat, sida-sida Nabi SAW ya menjadi salah satu ibadah, ya, atau satu-satunya ibadah, bukan salah satu, satu-satunya ibadah sak terima langsung dok desida Allah Subhanahu wa taala. Menarak dengan misal berpikir kena sembayang ndek meni diri erop salah. Justru erop teniki tanden tersayang taat jok Allah taala rukuk sujud tegawe solat sebagai bentuk cinta terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah sampai kepada rasa cinta yang mendalam niki Bapak Ibu, muntelang rasa takut niki menghadapi dunia niki. Apapun kebelik penyusah engkah susah lalu lah menu. Sehingga kembali kita merasa dekat dengan yang maha memiliki kehidupan. Berembe pun juga santai menu, tenang, apakah ya? Ada ketenangan dalam diri kita. Tetapi kalau masih kita ginggo, masih terepor si ongkat batur, masih sakit angan dan lain sebagainya, belum kita sampai kepada ketenangan yang sejati. Ya, maka solat kita harus terus kita laksanakan. Dia tidak tahu kita sujud dan ruku yang mana yang mengantarkan kita sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala.
Niki yang tiang pelunggu harus pegang teguh Bapak Ibu rahimakumullah dari pengajian niki, insyaallah ya. Lamun di narak halang lintang ni dik sampai libur malik karena kali seberak puasa niki, kita akan banyak membahas tentang puasa. Minggu muri terbahas tentang puasa yang membatalkan, yang merusak pahala puasa, sabatalang puasa, lemak terbahas niki. Mulai sangat ya taru menyambut bulan puasa. Jelas niki? Jadi insyaallah harap yang usul. Harap yang usul. Tawaduk niki. Tiap. Tawaduk. Pak Guru berketuan, napi contoh tawaduk niki. Marah niki kena tawaduk niki nggih. Luik dengan salah faham di tawaduk niki. Ndik napi tangkung harus robek. Ya, si tawaduk misal robek tangkung padahal berduit tangkung baru. Nenten naran tawaduk niki. Kadu apa searak berduit teniki, ya. Lagu dengan cara yang rendah hati. Ndik narak idap tonjol-tonjolan diri. Idap tu bahawa apa yang kita punya ini semuanya adalah titipan Allah. Jelas ni. Misal berduit untuk mobil atau motor, kadu. Ya, kadu. Misal berduit motor baru kadu lagu nendek sat. Tu linteng-lining misal. Sulun tersiarang ni batur ni. Nah. Niki namanya riya. Tawaduk itu yang dimaksud adalah rendah hati. Betapa banyak harta kita numpuk apa-apa niki, tetapi tetap kita sadar bahwa apa yang kita miliki itu adalah semuanya titipan Allah dan harap milik kita. Ya, dan dengan tawaduk. Jelas niki Pak Guru? Nah, itu kena. Jadi nak rasa-rasa saya belik-belik idap ni kena nak. Bangkat sepengengat, balik-belik misal. Harta benda luik lagu tetap berbaur kanca masyarakat dan tidak melebihkan perkataan. Ini apa searak uli niki sande arak je uli na menu. Ya, ndik narak unikane sa menyinggung perasaan orang lain. Rendah hati itulah yang disebut dengan tawaduk. Jelas niki? Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muqallibal qulub ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعد هذا تفرقا مباركا أحسنا معصوما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يبشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى لا يصيبنا إلا ما كتبته لنا وردنا بما قسمته لنا أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا المسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأقربنا بالتقوى وجملنا بالآفية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا وزدنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعن والدينا ونعمل صالحا ترضاه برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين
الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فضلك سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf pada segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma fiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.